Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, malkhat malnia nei vang bohna ho simjou seijou hoi ahipoi. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bang banna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thum, kamitlhi lon nei donbut tai. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, kaphat sotin neipui jingin. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi. Phat pan la khat nei tauvite. Phat nu hi minute 15 ani valin. Pung 1 kiti chu hijongle in kinga nau hintin, ahung gei ho ilungset nau hi ding ahi. Kipa min tuni nikho, phat le nikho hin pui uva, anikho tah ihin lhut uva masapen in hatchungnung Pa Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. I program ho kimanchahna ding ho hin sim lhang kating, hiche dungjuiya chu seitam umlou hela ihung chalhah jeng diu ahi. Khatvei sim lhang kate abona hin. Inthensona maicham, amun Nu Nengjahat, inmun Matalam Blen. Anikho 19th March 2026, Thursday. Aphat hi 1:15 tiute. Kin thempu ding ahile Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor. Conductor chu ahile keima Pa Hislet Khugin kahitan. Kipatna la, houbung la, number 4, Chi jong hi la lam khongbul lang hon la not um na mo chi hung la vo. Rina nangman la. Kipanna taona hile Pastor Seiginmang, CFC, District Headquarter hin tin, limna thusei, Pa Thenthang, maicham luidohna, Nu Nengjahat, kin thempu hile Reverend Seiminlen Haokip Church Pastor hung hi thei tan, special number hile Nu Lamneilhing, in neite pha na hi, in neipa Pa Lulun toh, anu Nu Nengjahat hin tin adang asei nom um jongle hung kitol diu hinte. Abana hin pute phatna jong ahi, Pu Ngamkholen ahin, ama in, asei chai teng ahile, pi thei, insung langa, pute langa khat le ni ho, aman ahin pi pai ding hinte. Chujou teng ahile village authority ho hin tin, abana houbung te phat, houbung te phat akichai jou phat le hin, ahung langa phat chang lou, nu le pa te, koi jong le kipa thilpeh nomna phat chu phat chomkhat hung kihong ding ahi e. Hichu kichai teng ahile kipa thuseina Reverend Doctor Letkhothang, mi upa. Akichai teng ahile phat khana le ankong taona hi Pa Henmang. Hichu chu tu suna in lutna kin program chu chu hung hi ding ahi e. Tuni pina hile i phat ho jouse i pet theina ding uvin, la chu i sah ding u hilou, bung la number 4, hichu chu i mu uva le Pathen jana i bonchana ni ding u tin chu chu i sa tau hite. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te mi chonse te jong. Chaga genthei te. Pakai le Pathen. Kipa min, la chu sa chai tauvin, tun kipatna taona Pastor Seiginmang, CFC, District Headquarter ma pat pi e. Ngailutna le khotona dimset vana um ka Pau Pathen. Na mi lungsetna, na mi ngailutna kidang tah nei chan uvin. Tunin Pa Letminlun le insung mite in nangma hausatna le nangma phattheina vanga hiche in kilom tah a hin sahdohna chung uva nangma mina Pakai thinsona kin gon ho kitup tah a kipan thei dinga amun le phat tah nangin neipui lut uva mi hijat pin hiche lai mun kahin belkhom thei jiuvin. Phat pha damna neipeh jiuvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Program a hung kimangcha ding nalhachapu ahin, chuteng le kin le dong lam chom chom a kahung kimanchahna ding ho jouseu kakipat uva pat kakikhanchan geiuvin nalhagao vin neiumpi uvin lang, kabol katoh ho jouseu hi naloupina ding le nangma min dopsanga um joh theina dingin kakikhan kahseuvin, ka program sung uva hin khat chang cheh neiumpi uvin tin, nakhut thenga hung kivopsah in, thangvah pumin Jesu Christa minin katao khom in ahi. Taona phat ho jousen lhandoh piu, Pastor pa chunga kipa thu iphong uvin. Tua hin limna thusei ani che kit ding ahitan, che limna thusei ding hin Pa Thenthang ama phat kahin pe kit tan ahi. Kipa um lheh jengin tuni hi phat achesa a program le kigong te ho tuni a gu le dai jong Pathen lungsetna jal in apha in, tuna phat ho ipet thei ta jeh a masan Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin keima hi limna thusei ding kahi, ahinla themkhat chu kahung kilungset jep ding ahi, ni noimo hiuvin lang. Limna thusei chu phat sot lou beh ding, hijongle neokhat abul lang hi neokhat kahin sei nom in. Kasei nom chu ipi ham tia ahile, hiche kanao Lulun te chungchang thu hi neokhat kasei nom e, ti chu ahi. Ipi jeh ham tia ahile, kipa thu tobang ahi. Tulai hin ivet na ahile, achate ho hin, inu ipa, ipha le jong aum in ahi. Itobang kiching lai chet jongle, phalona khat ahi. Hichu ahi. Hichun tuni hin kavetna hile, kanao Lulun jong hin kapa phalona khat aumin. Adang siava chu akhokel na hile, kakipah in. Ipi jeh ham iti ahile, tunia hi ama jong Pathen in damna pen, ahinla neokhat apa phalona chu ipi ham tia ahile, ajinei chungchang a hin marriage bolna ti hin kibol le, alai chu aman aphalona khat a kasei thu ahi na. Hiche chu hin tin, chule ama hi, kapa hi, hilai a kapa neo hi chu ahi, oya na pang ahi. Ahinla, kanu neo hi Singngat langa cheng ahi. Amani hi Pathen hou dan theng in ana kicheng un, matiang langa hin ana kigom un ahi. Hia chu, hilai tah chun mic jong akijang behseh pon. Ahinla, Tangkhul ho koma hi mic kagapu. Mic pu a kijong kache. Nikhat lama mic akipu ahi, ti chu ahi. Hia chu thupi tah ana kilom ahi. Hiche chu aman tunia hi aphalona khat ahi. Hichun, kei jong hiche laitah chu, keiho langa chu teng kibol laitah ahi chun, kateng jil thei laitah u ahi, ikipaosah laitah ahi. Amani kigop nilhah a show kabol. Chem jama show kana bol e. Thupi tah a ana kipei kahi. Hia chu kalunga mangmo khat ahi, hia chu kahin sei thu ahi. Hichun, mic jong chu isei bang uva chu gamla tah a kipu a, hita chu thupi tah a amani hi ana kilom e, ti chu, kapa chungchang thu a neokhat kahin sei thu ahi. Hiche chu Lulun in aphalona khat ahi. Ahi chu ama hi ponvai pu tah a chu kasei thu ahi. Ahinla, themna chihna langa chun ivet kit na hile, ama hi lekha langa chun ama apa akhokel kit tan ahi. Abana chun oya khaman mu kit in, ahinla ama tuna hi Matalam Village a headmaster hi kit in, akhokel ta chu sa chu. Athumna chu ipi ham tia ahile, in chu masang lah khat chu chilai sah ding phat ana philha tauvin ahi. Hia chu kapa khang, kapa neo khang a ana sah pa chu aman ana khel jouvin, tuni hin building ahilou le che in, hiti chu, mi jousen kimo jou lou in. Aman chen bol jong chu akhelna khat ahi tan ahi. Hia chu kakipapi e. Hichun tuni hin, hiche aman in tabang ana sah lou a chu tuni a hi mipi ho ana kou khom a, kipa thu sei a, maicham bol a, ti chu, ahin gon ahi a chu tuni a hi, sah le lhang a, ahilou le lhang langa umkhompi ho, Tuibong langa hin, ahile, muntina u le nao ho, hiche ho jouse chu ana kou khom a tuna hi, chulai mun a hi, hiche kin chu iman thei u ahi toh kilhon a hi, kipa thu kahin sei hin tin, tuni hin isei bang uvin, tuni hin pastor teni ahin, sah le lhang a hung ahin, nabonchauva hi, tulai a hi, phat hi kimo mumu lou ahi. Ahinla ngailutna jal a hitabang a, hiche lai insunga keihon tohgon kinei chungchang a hi, nanghon neihung lhahpi uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei. Ahi chu, isei bang phat mantam ahin, phat mantam jong hi, mi kimo pipi jou lou ahi. Hia chu tuna hung chang jouse hi, ngailutna jal hung nei jeh uva chu, nabonchau chunga hin, insung miten, kipa, nachung cheh uva hin, kipa thu kasei jou pouve ti chu, insung mite jal a chu, nachung cheh uva kipa thu kahin sei, keima lhasam pen ta jong le, insung mi hina chu. Hiche chu hin tin, isei bang uvin, tuni hin keiho kho jong hi, toh le tham, iti ham, mi um behseh lou ahi. Tuni a hi, khosung mi hi, boi lou hen lang la la, idim teh diu ahi. Hia chu tuni hin vena le, khosung mi jong alhasam in hijongle, isei bang chu mi boi lai ta hia chu, kei khan in, thanop kei jongle hung mo thei lou hia chu, tuni a hi akham kham a chu ikisuto uva, hitabang kin ho iman thei jeh uvin, kipa thu kahin seina hiche chu hin tin, mabana nahon, ngailut tah a, neihung up jeh uvin, mabana nahon jouse, tuna hung jouse, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen, keima phat chan chu tante, kakipah e. Limna thu hin sei, Pa Tinthang chunga, eiho sese jong ama chunga kipa thu iphong uve. Tuhin abana hin, maicham luidohna hi, inneinu, Nu Nengjahan a kon hung che ding ahitan e, tun ama maicham luidoh ding phat chu kahin pe tan e. Maicham luidohna chu um tan, hiche lai hin, abana hin kin thempu pa in aman, a Aphat ahin kila dei tan, aman phante ti dungjuia, ama phat sung sese a hi, aman adei bang tah a hin tol diu hitante, tuin kin thempu pa phat kahin pe tan ahi. Kipa umin, tuni Pathen vangbohna ichan uva, hiche lai in a Nu Nengjahat Haokip le insung mite hon tuni a damlai sunga chenna ding in thah ahin sahdoh uva, tuni a Pakai mina thensona kin gona angailut chang kaho jouse ihung khom uva, tuni a hiche lai muna Pathen thangvah khomna inei thei tah ding jeh uvin, alungsetna ichan uva hatchungnung i Pau Pathen thangvahna ipe masapen un ahi. Tuni a ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, amun pastor khat hina in nabonchauvin, kei le houbung mite ho jouse thalhengin ngailutna jana salam kahin bol cheh uve. Tuni hi kipa umtah khat chu tulai hi go le dai ahat in, tuni kin gon jong hi itobang phat in eina to diu ham ti chu lunggel ana kinei in, Pathen koma ina taovin, insung mite jong go le dai phatna dinga tao ding tahsan umin, chuteng le houbung miten jong hitobang kin gon phatecha lolhing tah a chelhah theina dingin Pathen vaihopna noiya nomtah a kimanchahna diuvin taona ina mangun. Tunin Pathen in itaonau sangin, hiche lai muna go le dai te ho a konin Pathen eichom khen uvin, tuni hin lomtah in program te ho to thei um thei tauvin ahile, hiche ho jong hi eiho bol thei jeh hilou, Pathen mi lungset vang ahi ti hi tunin iphongdoh nom in, hijeh chun avelin Pau Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Tunia kimanchah ding dan u hi, in hondohna, ribbon chetanna le kot hondohna, thensona, phat khat chu ana lau hitin, hiche na dinga chun ilut diu, ahung lut thei thei lut utin, sunga hin tunia insung minu in maicham ahin luidoh, Pathen vangbohna in ichan theina diu, chuteng le hiche lai in kisa sunga cheng hon tahsa lhagao a lolhinna toh gasona nei theina diuva, tao, in thensona taona asunga hin abol diu ahin, hichea chu touna jong umpon tin, eima in athei cheh a ina din diu, chujou teng tah chule hung doh kit diu. Hiche lai muna eima touna mun cheh chu idoh kit uva, hiche lai a chomcha minute 10 tobang hi keima kona houlimna ana chelhan tin, hichu program abanbana chu hung che kit ding ahi. Tunin Bible chang khat hin simlang kate. Hebrai bung 3 chang 4. In jouse mi khat sahdoh ahi cheh in, ahin ima jouse sahdoh pa chu Pathen ahi. Pathen a thu simna bonchan phatthei boh peh tauhen lang. Ka insung mite ho, tuni hin eihon Pathen in vangbohna ichan uva, sum le pai hol theina, Pathen in eiphatthei boh uva, sum le pai mu theina, vanglam ichan uva, tunia hiche lai insunga Pa Lulun hin insung miten lungthim tahsa, hitia chu gomkhom in, tomngai tah in, hiche tahsa lhagao a toh gasona in, hitia chu bul a pat a hung kingaitona a konin Pathen ahin mapui uvin, hitichun natong ho jong khutsoh kengsoh pehel in, hitichun lolhing tah in inte ho hi sahchah ahitan. Hiche ngaito ahile, insa ho chu mi khat sahdoh ahi, ahivangin abul a pat a achaichan gei, topna chan gei a lolhinna eipe pau chu hatchungnung Pathen ahi ti tunin iphongdoh nom uvin ahi. Hia tunia hi, hitobang Pathen phattheibohna channa ho hi, ama mina phatecha a, hitia ithenso uva, hiche lai insung hi, acheng ho jouse a dinga damtheina, chuteng le acheng ho jouse a dinga tahsa lhagao a toh gasona, chuteng le hiche lai insung hi, acheng ho jouse a dinga chamna le kipana insung ahi theina dinga tunia hi Pakai mina thensona ina nei diu ahi. Chuti hitah toh lhonin, Tuhin i program te ho, aban a che phat jeng u hitin, ahithei a le lungset tah in hung dingdoh uvin lang, hilang mun hi khatvei hin nai cheh uvin lang, hiche kot hondohna phat chu ina lah diu ahitai. Hilang mun a hung kikhin u. Nisim 19, Lhakao kum 2026, Vanghom ni nikho hin, keima Pakai lhacha, Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor in, hiche in thah hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, thensona kanei toh lhonin, hiche ribbon hi chetanna le kot hondohna kanei tai tia Pathen le mipi anga phondohna kanei e. Bonchan khut na beng ute. Bang tuni bonchan lut utin. Lei le van sema le asunga thilsem jouse lah a ngailutna sangpen a eisem uva, vana um hingjing ka Pau Pathen, nami lungsetna kidang tah nangin neichan uva, tunin Pakai Pathen, gamsung, khosung, houbung sung boina jat chom chom te ho toh neichom khen uva, tunia hiche lai muna Nu Nengjahat le insung miten Pakai, o, chenna ding inte ho ahin ngaito uva patna tuni chan geiya nangma vangbohna jal a, hitia natong natham ho kisuhkhahna, boina imacha umlou hel a, Pakai lomtah a hitobanga chu nangin mistri te ho, chuteng le insung mite ho namanchah jal hung kisadoh in tuni in, namin a thenso thei a ka um thei tah jeh uvin, kipa thuseina namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Vo Pathen, tunin nalhachan, nangma min a kahot, kahondoh hiche insung hi, Pakai nangman hin thenso inlang, Pakai Pathen hiche in hung kisadoh hi, hitia asunga cheng ho jouse a dinga damtheina hi a, chuteng le tahsa lhagao a toh gasona in hi dingin, tunin nangin hiche in hi hin thenso inlang, phatthei hin chan in nakoma, nalhachan nakoma kataovin ahi. Vo Pathen, tunia insung mite ho, hitia chulai chen sung uva hin, insunga kona, kingailutna a kona, chamna a kona, malam hinkho a, tahsa lhagao a lam chom chom a lolhinna pachanna anei theinau insung hi dingin jong nalhachan nakoma kataovin ahi. Hiche lai mun le jang hi nangin phatthei naboh a, insung mite a dinga vangsetna hamsetna sanga, hitia lolhinna le pachanna kiseiphongna insung hi dingin nalhachan nakoma kataovin ahi. Pakai mi lungset them, nathilbol theina Lhagao Theng in tunia pat in, hiche insung hung vaihom jing jeng inlang, nangma hiche insung hung loupi jing jeng in nakoma kataovin ahi. Nalhachan tunia namin a kathenso, hiche in nangma nahin thenso a, chuteng le tunia insung minu in Pakai damtheina, phattheina, chantheina dingin maicham ahin luidoh in Pakai, tunia toh gasona maicham chuteng le malam hinkho a dinga jong insung mite damtheina le kilungtona, chuteng le machana maicham hi dingin nalhachan nakhut thengtah kahin lhandoh ahi. Vo Pathen, hiche in hi nangma min a nalhachan nakhut a hin lhangin, nangma thilbol theina hung vaihom dingin nalhacha panpina kathum kataona, kakhelna ngal kathum kham phatthei bohpi in chonsetna kaum lai tauva, thisan man uta le toha chungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kot hondohna le in thensona phat chomcha inei chu, hiche chu hin tuin chomcha ga houlim nom u. phat te ho hi sautah aman ding behseh jong um poi, insung mite ho kona houlimna nang chuteng long kalsong a kona houlimna jong phat sautah um ahi nalai jeh chun, ipi jongle, kin jong chomthei toh ma chomcha phat kan la ding hin tin. Christian te in chu itobang ding ham ti hi themkhat gasei doh utin, sapte hon home sweet home atiuvin. Hichu phatah keicha ivet na hile, in ka in nom ati hi, a in hung kisadoh agongpa khu asei ahipon. Hichea adoipi pen tah khu ipi ham itile asunga cheng ho. In ka in nom. Mi tamtah in, in hoi tahtah, sum tamtah lut in asa in, ahinla insunga chun, hiti chun lungmonna tahtah anei thei pouvin, chuteng le, ipi ham, insung chu ivet na hile, kipana sanga kidouna tamtah asoh jin, tunia Christian te Pathen mina kithenso in chu itobang ham tia ahile, adei tia, point li iga sei nom u chu, gratitude for God's provision. Pathen phattheibohna, ami khotona jal a ichan nau, imu nau, insunga hi, adei dia ama thangvahna le ama vahchoina insung ahi angai e. Tulai mi tamtah isei ma bang uvin, Pathen vahchoina, kisah khah louna insung, Pathen thu kisei phong louna insung tamtah aume. Tunin vang, adei a ithenso in hi, Pathen phattheibohna jal a imu toh ahilou na, hiche lai insunga hi ama Pathen thangvahna le vahchoina inei nau insung ahi angai je. Anina a chun House of God's Protection. Muthei lou, muthei thil phalou ho a kona hoidohna ina dinga chu Pathen lunglhaina insung ahi angai e. Pathen lunglhaina iti tenga le insung tamtah Pathen lunglhai louna aume ti chu akimu e. Chuteng le asunga adei dia isei bang chun, in kiti hi, imu hi, agong hi, thil chom ahitan. Tunia Pathen Bible in asei ho hi, adei a, Psalm number 127 chang 1 hung ivet na hile, in sah a Pakai pan lou le, in son panna bei a sah u ahin, khopi ngah a Pakai pan lou le, khongah pa mohseh a jan ha khovah ahi ati hi, ipi ham tile akhopi chu asei ahipon, asunga cheng ho chun, Pathen anei louva, Pathen agin louva le, khopi um jong chu mohseh ahi bouve, tia jong seithei ahi. Hia tunia jong hiche lai, Christian te a dinga, Pathen eipeh u, eivangboh nau in ho hi, hitia chu muthei lou, thil phalou a kona, Pathen venbitna hoidohna, ichanna diuva hi, alunglhaina insung, chuteng le ama lunglhaina insung ihiu angai e. Athumna in House of Peace and Hospitality. Pathen chate chenna insung chu chamna insung hiding ahi. Chuteng le chamna in, chamna insung kivaihom jing ding. Ajeh chu ipi ham tia ahile, insung tamtah hi, hitobanga chu, jingkah nilhah a kinahna, ahilou chamna sanga kiboina atam e. Hitobang insung chu insung nom akiti thei pon. Chuteng le in ka in nom tin jong kiminvo thei poi. Hiche hi a tunia hi Pathen chaten Pathen mina ithenso insung hi chamna insung ahi angai e. Abana chun hospitality. Bible in nanghon maljin phat bol ding chu sumil hihel un. Ijeh inem itile chuti bol a kona mi kimkhat in hetlou helin vantil alhunsah un ahi. Tunia hi Christian te dinga Pathen vangbohna inte ho hi ipi a imanchah diu ham tia le thilpha bolna a iman u angai e. Hia chu Pathen lekhabun asei ma banga tunia hi adeh deh a hiche lai Pakai mina kithenso insung hi jindot them insung, jalhaina insung, chuteng le miho kipahsah insung ihiu angai e. Hia chu Bible asei chu, nanghon miho chunga hitia thilpha nabol diu ahi. Thilpha nabol diu sumil hihel un. Ajeh chu mi kimkhat in hetlou helin vantil alhunsah ahi. Tunia hi Pathen vangbohna ichan nau, Pathen min a ithenso in hi thilpha bolna, mi chunga thilpha bolna, ahilouva le hitobanga chamna, vaihomna, insung chu ahi ngai ti chu iseidoh nom e. Abana hin lina ahin House of Prayer and Reading Bible. Tunia in tamtah kisa in, a insunga chun taona jong kimang khalou, ahilou le Pathen thu kisimdoh khalouna in tamtah aume. Tunia Pakai mina ithenso in vang hi Pathen toh kihoulimna in mun, Pathen toh kihoulimna insung ahi a, chuteng le Pathen a kona houpi channa insung ahi ding pa hi, tunia ivangbohna u ahi. Hitolona hi ka insung mite ho, Pathen chate ihiuvin, tunia hi Pathen toh ikihoulim jing diu, Pathen eivangbohnau insunga chu Pathen houpina chan theina diuva hi Bible isim jing diu, taona a kal ison jing diu ahi. Abana chu ngana chun House of Helping Others. Tunia hi, hitia chu Pathen chate insung te chun ipi bol diu ham tia le, panpi ngaichate ho panpi ding. Tuni in meithai chaga khotona nei ding, alhasamte panhu ding, talalte kithopi ding ti hi tunia Pathen vangbohna chang insung mite hon nasatah maiya ingaito diu ahi. Tuni hin Pathen thilbol theina insunga hung vaihop ding le insunga cheng ho kah chun kingailutna aume, chamna aume, lungmonna aume, kipana aume ti hi tunia isuhmil lou diu hintin, chuti toh lhonin tuni in ipi jongle Pakai mina ithenso in hi, hitia chu Pathen vaihopna insung, chuteng le Pathen in mulou mutheilou thil ho a kona, jat chom chom a kona, hitia chu ahuhdohna, Pathen huhdohna insung, chuteng le chamna insung, chuteng le miho a dinga thilpha bol insung, chuteng le Pakai toh kihoulim jing ding insung, Pathen houpina chang ding insung hi dingin, insung a cheng ho jouse Pathen in phatthei boh tahen. Kakipah e, tunia keima phat chan chu tan tin, aban phat na toh pa phat kit tante. Pastor pu a konin in hondohna le tilkhouna in neipi tauvin, achunga kipa thu iphong uvin, tua hin Pathen vahchoi la ihin sahpeh dingu, Nu Lamneilhing ama phat kahin pe tan ahi. In neinu ka pi Ningjan in adei lhen mama jing, Ebenezer Pathen ti la hin sang kate. Ha ha ta. Tuchan eipui lim bang ka bel Pakai nahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eiveng, eiveng Pathen, na phatna le nei khohsahna kidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihui dan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou a nei tuin nei kai jinge. Gulsi tangsi lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eivengpitna, O ka Pakai, nei puihuina kidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihui dan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pakai nang jal ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan chan a neipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen thangvah in ta. Vahchoi la ngaitah hin sapiu, Nu Lamneilhing chunga kipa thu iphong uvin. Pathen in jong ama mapui jing tahen lang, malam hinkhoa. Tua hi inneite phat hung hi dei tan. Inneite phat na hi, inneinu ahin, chujongle chapa Lulun ahin, chujongle koitobang inneite langa seinom ama ahile, phat na banbana chu nahung kipe diu. Ahivanga chu bon chu kia kipe lomlom chu thei pon tin. Phat te nati dungjui uva inneite phat na nahin kilah diu hitante. Hichun tu ipi na hile alu masapen dingin, Nu Neijahat ahin, aman phat hin kilu tale phat te inneite langa. Tabang phat pha damna, misoh melhoi tah go le dai noiya, kona Pathen in ma eihin pui uva. Tuni program te ho mu lou uva. Ana kigong te ho amun a jang tah. Eimusah uva, eilusah uva phat ho. Banbana eihin pui upa Pathen thangvah masa uvin ahi. Chule tuni a hin, hilai in thilsona ding ahin. Kah jong akibol pon tulai hi. Mi jouse aboiyin gal le tol nei jong ihiuvin. Aban le mun chom gam chom a um u le nao kangai tahtah jong kahetsah jou jai pouvin. Hijongle hi khamkham a chun, sah le lhanga Matalam Bulen khosung ahin, lhang langa fellowship houbung mite ho jong, lamkai ho le kah lah a tu le cha le insah inlhang themkhat khat hi kan lah khom lele uva, hita hi kah jong kibol jou lou hijongle khohsahna neitah a, na phat nan tamtah u nahin dalhah uva, toh ding tham ding, tulai mi apung kah la min phat hom tho ahin, chu hi lamkhat na igel le kipat lam jong umin, gamla tahtah a, Lanchah langa kan kute ho, chapang ho le apute hin, chu ho jong ahung thei chan ahung uva, mun chom chom a Lamka langa ho ahin, khosunga haosa le upa ho, khosung mi ngailu chang ho, deacon board ho jouse nachung uva kipa thu sei jou lou kan phong masa nahi. Chule seinom hi, sei sei hen lang le chun tamtah um ding hin. Keima hin khoya ahin insung dinmun a pa in toh kana chen khom hana pen ho sei le. Ei, kum 40, 50 thusim chu sei jou gol hilou ding hi. Ahivangin themkhat khat hi kagel doh doh in sei katin. Chulai mun hi, chulai Matalam Mulen hi, kei kalhun masanga kaloipa Oipu Sungam hin, agolhan laiya patna hi, chulai mun a hi ana cheng ahitai. In mun thu themkhat seinge. Amasa hi ama hi Phaibung a hi government a appointment kamu ahi atin. Akum jong chu 60 lang peh chu hita ding kilom. 74 lang ta. Ahile, hicha chu hung kichon lele na le Matalam Mulen a hin hung chu in, ahile, kei lhun masang peh na hita chu. Hicha chun aban kum Ama in aphat louvin, in dalha ta jongle, tuni chan geiya Pathen puina kachan, hinkho ho hi kagel le, lamdang jong kasa, hiche jeh a chu, lasanu koma chu, hiche kahinkho kidang kasahna ho jeh a chu, hiche kanei lheh nahi. Chule, ilang chu khat tan tin, hilai kho mun hi, kei lhun masanga kapau in ana umna peh ahitan, amun hi Kaojampau tuna um tapon, amun hi Kaojampau koma kana choh ahin, chulai hi Pa Wanthong te amasa hi ana cheng u, kei lhun masanga hi theiphung, gophung ijat ham khat ana tu u. Pa Wanthong te koma theiphung ho kachoh ahi, atin, chulai mun hi. Hiche chun aman aphat louvin in dalha tan ahile, phat lou, chapang ho neocha cha hin alai hin. Chapang ho Hoinu ahin, Lulun ahin, Haopu ahin, Maboi ahin. Ali uva hi chulai muna hi peng uva hi. Tahsa rol a kangaito ji phat le, chulai hi gentheina tamtah. Apa toh kana khosah hon. Kakichen kum sung hon jong hi kum 10 lhing lou ahi. Kei jong, hiche ama idalhah kum a chu kum 29 kahi, kum 8 ahi am kahi nalai hi. Ei, kum 30 jong kalhin lou lai hi. Chu hi kangaito ahile, eima hatna le eima chihna, pilna hilou. Pathen eipui dan ho hi lamdang kasa e. Hichun tunia hi, chulai hi, hiche lang chu, chuchan jui kit tan tin. Hilai in kansah, kagon u jong hi. Sum le pai nei jong kihipon, chua hin, Lulun le Ao Mamang, ahung kihou som som hon in, chule. Kei jong kaji service ana hi jeh chun, ama a kona chun, Dine Harness akitin, grade 4 khat kana toh in. Hiche kahung pension toh chun ahung kitoh nai le. Ahita hi kahung kitho khom khom a, Mamang in idea eipeh hon a, hiti ti ham, kitosot khom, kitho khom dil dil ti ahi. Hichan hi hung kilhung jou ahin. Chu jouse hi koi chu hijongle Pathen a kon ahi ti chu kahin phongdoh ahi. Tunia hin seinom tamtah um henlang hijongle, adihsatna, houbung mi, Matalam Mulen houbung te ho ahi, chule Nuilang Fellowship houbung mite ho in, sah le lhanga, kei jong, hichea kahung khosah uva hijongle, Lammulen jong chu kakho ahin, ka in ahin, hoitacha ka up ding, fellowship jong kadalhah lou ding. Hita chu, ani ni ahi. Fellowship te hon jong nin hetthem diu. Matalam Mulen te hon nin hetthem diu. Kaboinau ama sah le lhang boi, ti ham khat na hile. Ani ni ahi ka insung ahi, kakho ahi kanti ding ahin. Kalhinlel nau tamtah hung um thei ahin, chu jouse chu nin hetthem diu jong kan masei lou ahi e. Chuchu ahin, kakipah mong mong in kisei sei le, kasei bang chun, kum 30, 40 khosung, hinkho sung ikimanchahna ho chu, kipana jong tamtah kisei lou tin, lhisuna jong, lunghanna jong, jachatna jong tamtah vet ngam kihilou dei tan. Hijongle, chu jouse hin dalha, hiche khel lampi a hin pu jou pa Pathen thangvahna sangpen chu, ken jong ka u ka nao ingailu chang hung kalson ho koma hin chang khat chang ni beh seidoh nge ta chu kahung dindoh ahin, kigenna chu jong kanei pon, seinom tamtah um jongle, hichan chun ngatang kate, kakipah e. Alhangpin, kanu in tuchung poimo ahilou le ijat khat chun seitan ngen ngen sei thei tan hijongle, jong chang khat chang ni program a jong chui min jong chung ahi toh kilhon in kan seibe ding hin tin. Jan hi weather ni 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 thum masang chun go hi nasatah in ajun ahile. Kei chu kalungdong thim ahi ta. Program chu la, kigong vang la ta. Ahinla hiche chu hita chu ache jom peh ahile hin. Hi program hi kigong jongle hin, chelha theilou ding tabang khat in kagel in. Hichun Pathen koma jong taona sam lheh kijongle, taona kimang, tichun Pathen lungset in tuni nikho hin, nikho weather ho jong hin phatah keicha in, nisa hung san ahile, tu hin phatah keicha in hitabang hi imang thei uvin ahile masa in, Pathen chu thangvahna ipe uvin ahi. Chule, laimun hi, seibang kum 20 tabang hi, chulai hi phatah a ana kium lou ahitai. Akium lou jeh chun kum 20 tobang in kidalha ti chu in hahoi sel jong ahilou jeh chun khat le ni tia chu in ngahpi uva. Hitia chu haosate lang hen lang, khosung mi le houbung mi hijongle eihet them jal u chun hiti chun kum 20 tobang vingveng hi lai hi ana kium lou jeh in jong chu ase lheh tai. Toh kilhon chun khat le ni lang chun ase lheh toh kilhon chun sahphat ding eideisah nau tamtah sei ding chule, jing jongle a kon lampi theilou, pa in deilou hi toh kilhon chun kei jong, tukum kum thei dan tin, chulai a school a posting le, achun abana chu kanu a pension ahung hile, ima jouse jong kigom gom in ahile, chutoh kilhon na chu, chulanga hi kang kang a hi sah ding ti chu in jong ase behseh tah in chun sah ding ti jong kigom in, chun kigom in kisah pan ding ahi gel a kinei le hin. Kei chun tu sanga hi simple diu a sah ding kati ahi, tin a chun. Ahinla, jong seitan, ka jong ja khom khom na man ken jong, pan kala ding, along mai sah ding ti ka, man, ti chun pan ahin lan, ti chun pan ahin lan toh kilhon chun, ti chun kam kitho khom khom in ahile, ama tamjo pi hi, amani kithopi na jal vai tong kisa doh ahin, na chun kipa thu sei jou lou kasei nom in. Hitia chun kitho khom ahile, hitobang hi Pathen lungsetna ni kum May a pat vel hung kipan chu, tukum January vel a chu kichai ham ham, ipi ipi ham hung kichai toh ahile, January vel chu kichai nalai. Tuhin, March hi nalai, chulai mun hung kilut thei in ahile, Pathen in in mapui jal uva hicha, sum le pai lam lang, in thopi diu ho hen lang, lampi pi in bonpi uva hitia hichan hung kichal jeh hin, adehset in Pathen koma kipa, kakipana hi, Pathen in phatthei boh jal uva hitobang kisa lou ahi ti chu ahin. Chule hitobang program hi kisa jou toh lhon chun program lai mun a hi, neocha jong la gon ding ti hi, hung kinei tan ahile, toh kilhon chun, lai houbung hi sottah kium talou phat chun, houbung mi chulai houbung hi chun houbung mi jong hi chu kibol in, deacon board toh jong kihou in, hiti chun program ho semkhomna akinei in, amaho phatsahpina dungjuiyin, chulai mun a pastor eipalpeh uvin, akihou lang a phatah in um hih u jongle, amahon phatah keicha hi, deacon board toh program kisemkhom a, hitia chu, program hi semkhom kim hilou a, pastor pa jong tunia hung panpi uva, chule houbung mi ho hen lang, khosung mi ho hen lang, authority lang, khosung haosa lang hijongle, chutobang lolhin theina dinga phalpina, houbung mi hon hin phalpi uva, thil tamtah jong eijahsah ji uvin, adehset in houbung chunga kipa thu kahin sei in, chule, lhang langa jong, kaumnau houbung CFC, pastor pa ahin, chule houbung lamkai ho le, houbung mi jong kamun, nangho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule, hitobang program alolhinna dinga tamtah neo neo kithopiu jong, loi le pai ho, u te ho a kona tamtah, amin chin kipha jou hijongle kithopiu jat jong khat aum in, chu jal a hi program ho hi, hung kigongdoh a, hung kichal lha ahi jeh chun, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, chule tuni program alolhin theina dinga, hung kalsong, pute lang ho ahin, sah langa, chulang lai muna houbung mi ho ahin, chule lhang langa houbung mi ho ahin, chule, pute lang ho ahin, tute lang ho ahin, chule, ngailu loi le pai sopi u le nao ho jouse sah le lhanga, khokim khovel hihen lang koi hijongle, hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Thil neocha cha hi, kipa sahna neocha cha kapeh nom in hiche hi, chu, umlou ta mo. Hiche hi, kan kin to, kan boi chung pon, kan te ya. Tunia, minister a eipanpiu, Pastor Seiminlen. Pastor Seiminlen, Church Pastor, Lamlen Baptist Church, ama in minister a eipanpiu ama kipa thilpeh present neokhat toh, envelope toh, Pastor pa, pun, isi, pan, kuti hon, isi, pan. Abana CFC ka pastor pa quarter a ama jong mun khat sempi lou pa. Hiban le ka pu te ho, ka nu nungsang pu te ho, Pu Nongpalian, ama jong mun khat sempi lou pa. Ka pu Kikin ho hung lou ham? Ka pu Lelal, hung lou ham? Pu Ngamson mamo. Abana. Aban le, sei banga thilpeh, Kemang ten hi, tasei le kithopi na hi le jou jai pon hi jong le, kipa vetsahna thil neocha pon hi jong kasempi nom ka toh, ka u nu toh chi chu pon khat hin sempi un tin, ka u nu chu pon ve khat ve pi u pan. Chule, keiho insunga dia mi upa jong hi, mangcha, hung mo mo. Ma, hung le pa min te. Pon khat kasempi nom. Chuban le, chulai muna khotol haosapu, ka le kho, ama pon khat. San ti pa min te. Ko pule um lou mo? Um lou. Ale tante, nu Lamneilhing artist tunia ipanpi um a jong. Kipa thilpeh neocha. Nu lam khat kipe pam. Chi thil kipe ho hi, thupi tah jong hipon, kipa vetsahna hin, kipa tah neisanpi jeh hin, ka kipe insung mite ho, ka langa kan pe hin ke. Neisanpi jeh hin ka kipa uve, ti jong chu kan phondoh nom in tin, chi chu mi hina, khat kan sei nom, chang khat chang ni chan chu tante sei khel sei valam le, ti ngaidam ute, chule, tuni nikhoa chulai mun program lolhin theina ding ho jouse, achang chin kichibai man lou jong min tin, hijongle nabonchau chunga kipa thu kan sei e, chan chu tante kipa. In neite a kona houlimna le kipa thilpeh dohna phat aum tan. In neite hi mi kiphat lam ahi jiu hin, kangkang a toite ahi jiu hin. Amaho hi huham tah mi ahipouvin, ol ol a hiche ahiuve. Ajole kipa thu ho ahin seina vang kisei khel khat aum tang chu tuti kichat mai thei intin. Asei diu hi ahin sei masang uva tampi agel diu kahe in. Ahivanga hi ahung dindoh phat uva hi ahin kilhen cheh lou dan hintin. In neite chunga kipa thu iphong uvin. Tua hi abana hi pute phat hiding ahin. Ahinla masapen ding chule Pu Ngamkholen ahin. Aman ahin lah toh kilhon a hi abahkai tatau te na. Khat le ni ahin pe thei jongle aman ahin pe ding tante, tun Pu Ngamkholen ama phat kahin pe tan ahi pute. Hiche lai ka u te insunga in lutna kin ho nangthem jal uvin phat phai pu ai Pakai Pathen kahin thangvah masan ahi. Tuni hin in lutna ho a hin kei gel dan a hi pute hin ipi kisei ding ham. ipi kana ti ahin. Hijongle ngailut jal a phat eipeh u ahi ti akimu in, hijeh chun phat eipeh tute ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin, ute hin, katute ho hin, apute hi eingailu mama uvin, eisuboi pouvin. Ajeh chu ipi ham itile, hiche in asah sung u hi, keiho hin kahet phah lou u ahin. Kahet u le kahung, alutna kahung u ahi jingin. Hijeh a hi, ute hi, apute ho hi, keiho hi, anei jou jong kaum pouvin. Sum hin sei khau hen lang, insahna ding hin thum u hen lang le, keiho hi kaboi ding u, kalung u kham ding ahin. Kalungkhamna ding pau hi amahon eigel thempeh uvin, imacha hin seilou hi ahin, hijeh a chu, tuni hin, tute ho chunga kipa thu kasei e. Chule, ajouvin, ka un jong asei tan, ama hi atahbeh a sei dinga chu, anungah laitah a pau in adalhah ahin. Nungah ahi laitah a pau in adalhah ahin na. Ahivanga chu, nungah laitah ahivang chun, Pathen songin hapan alain, tunin, tute ho hichan hi ahin sui. Hichun, ka u chunga kakipah in ahi. Chule, tunin, tupa houpum te hijongle, tupa Lulun ahin, chule, inneipi ahin, tupa Mamang ahin. Ka u hin, amaho kilungtoh tah a. Tunia hi, aumdan hi kavet vet le, Lulun le Mamang hin ka u hin, amaho hi, lungthu thum, ti di dan hi dan tin. Lungthu thum hoitah a kisuntoh chan u le hiche hin abol lou hin. Hichun, amaho jouse chunga hin. Adeh in, ka u ahin, Lulun ahin, inneipi ahin, chule Mamang ahin, amaho jouse panha lahna jal a. Hitobang in lut tah a ahung um hi, kipana hi, pute hon seijou lou kahin sei uvin. Chuna bana chun khosung mi, sah le lhanga khosung mi ho hihen lang, in vel a ho hihen lang hijongle, amaho jong hin pan nasatah a lah diu katahsan in, apute ho, koimacha hung pang jou hijongle khosung min, hichan geiya pan nana lahpeh uva, kilom tah a nana gonpeh u hi, khosung mi ho jouse chunga jong, pute hina jal in kipa thu kahin sei in ahi. Pathen in phatthei naboh uvin tin, tuni ilolhin nau, hiche sanga hoijo le phajo a, mabana jong ilolhin cheh diu hi, pute hon kabol thei sem lou Pathen koma phatthei kathumpeh u chu ahi. Tunin, pute ho hin ahi, tunia hi aumdan hi, ipi ham, pute ho hin tunia hi, in lutna hi, ipi ham, sa ham ipi ham khat chu kahin choi ding dan u ahin. Hijongle, tunin, kagel uvin ahile, sa kichoi jong lam hon, sa tha jin, an neh khom bol jin sa hi kichoi hen lang hile, kana lou ding hin. Hichun ipi hijongle, baya la a cha kavahsah ho khu na. Hiva khu, tute hi, tute hi, ano khat beh matpeh u te ta hi. Baya la a cha kavahsah ho koma khu, achal khat kahin la uvin. Tunia hi naote cheng toh, tunia hi hiche chu kahin choi u ahin. Kaboncha keiuvin sa ahin choi ve ta chun, ni sa uvin tin. Hiche na chunga chun, in tuni ilut u phet jing na dingin, pute hon, bel khat toh kahin choi uvin, hichu Holal ahin, Susun ahin, nanin hin choi in lang. Adang ho, kajite ho jong hin dindoh sa da jeng katin. Ahile, tunia, khola pana hung sisi chu na, hung tao le na. Lim ga kila ta tao hai. Chu chu sim tu ma ho le. Ja ki si ki si. Ja si. Nu Nilzat and family in lutna ni a kipe by Apute Lancha, date 19/3/2026. Chuchu hin tin, puten, tunia kabol thei sun u, chuchu hin tin, tute ho jouse, Pathen in phattheiboh in tin, damthei uvin lang, incheng uvin ti, pute a kona ngailut kamchang a kahin sei hin tin. Tuin nu hung houlim in tin, ama hung kichai chai le, nu lam hon phat ahin kidoh peh ding o. Akichai chu pute ahin tua hi kahin seinom hi ahile tuni hitabang, kagolnu in hitabang, chate ho toh, tute ho toh, hitabang ahin lamdoh nau hin. Kagel le kakipah in. Kei jong meithai kahin, ama jong meithai ahin. Kei jong le Pathen phattheibohna, tuni a u le nao hijat in Pathen in phatthei abohna ho hi, i op khompi thei jeh uvin kagel le kakipah mama in, Pathen kathangvah in, chule tunia hi golnu Ningjahat hi kanungah lai hon a patna hi keini hi gol khat kana hi hon in, nang nang kana kiti hon ahin, ajona langa apa toh kahung kichen jeh in aman henu tin ken vang golnu kati pehpeh ahi. Chule, tuni a, ama loipa le kei loipa hi golcha ana hi kit in. Keini jong golcha kana hi kit hon in ahile. Tuni a aman hitabang chate ho, tute ho toh hitabang Pathen phattheibohna atundoh u, chenna in nom tamtah atundohna chung uva kakipah in. Kipana jal a, api hina toh, chule agolnu hina toh, aloinu hina toh, hijat bom hin kakipana chunga hiche hi kahin bol in, Lhilhing hung in lang hiche hi, kamounu hung in tin, Hiche Lulut te nupa hung dingdoh hon in tin hiche hin silkhompi in tin. Hiche kong hi kagolnu, ama jong ahung lhasam jep jep te hitan, twisa akitun le akisil le na dinga hiche kong hi kan chan. Kei hi, kei jong kalhalhop tan, ama jong lhalhop tan. Kagel le hiche tute chate hon ijen na dinga, moute hon ijen na ding uva, hiche kan choipi. Hiche ma pi. Hiche hi le, Nenem in henu kei la kahung thei pon, hiche hi ka u napohpi teitei nati a kan pohpi e. Phat pha tamtah eipeu Pa Pathen thangvahna kape masapen uve. Kasei jing laiyin, chulou pa, nu lam ho loi chu, ahung jouse langa hin hung masa u le, phante. Jeh keiho phat kalah masangin, kagolnu hi, Mister, Mister na kiti ti chu, tuni ma Mister la hi mong mong tan tuni. Pon be khat, kan be nom e. Ai, Pathen in, tabang in salo thei a, ikoi Pathen thangvah in. Hung lo tong mo. Sei kit ta ding e. Tuni hin, keiho nu lam ho in, ka loinu in, ka loinu le insung mi in, hitabang in loupi tah ahin sahdoh na a ka kipah nau vetsahna in, thing thong khat kan pe diu ahi. Hiche thing thong hi, ana jong gop ding talou banga hi insung mi jong Pathen phattheibohna changa, gop lou hela Pathen phattheiboh chang ding chu kan ti ve. Ka bol thei sung chan chu ta he o. Nu lam ho hi ban ban a ka hung kilhah diu hin nei hethem utin, ka u, kei hi tunia hi chilai a hi mun tina ka hung jao ding ahin, ka u lang jong ahin, ka jipa toh jong ama hi anu ahi kit in na. Aboi aboi ji ahin. Ka jipa hetlou a hi nu lam langa hi achom langa ka jao ji kit ahin. Ka u hi, ajou a hin sei tan, ka u Songam in adalhah. Kei hin ka u Songam kati den den hitai, ka paneo hi ding vang ahi na. Aman adalhah lhah ahi, ka pa hin kei hi chilai a hi in umsah ahin, neocha khat ka hi nalai uvin. Chilai a chu, tua ka loipa toh hin, ama apaneo koma um, kei ka u koma ka um na. Hiche jeh a chu min kidang asah hi chu, iti dan ham ati pa chu hethem lou ho dinga chu kahin sei ahin, ipa ham acha bol a, ipa tabanga na kigel phat na chu, kilet khe da nei tai. Chu chu, helou ho dinga kahin sei hin tin, ka u hi ka pahcha mama jengin gentheina tamtah hin thoh jongle. Hiti hin ama, ka pa te ho hi ucha hin ama hi ka paneo cha ahin ahinla, keiho aneo a kei didi hi ka pi na kona ka u hi, ka pa hin acha bang banga in, ana um e jeh a chu ka u lim pen a ka gel jeng u hin keihon jong. Chutoh kilhonin ama hi Pathen in seingaina tah ape in ka pa teni ama, ka paneo khat hi ama sangin aneo in, ka pa teni thu thu ana ngai jeng ka u seingai dan dan hi kidang ahin. Chujeh chun, aji neina chungchanga jong hi amani thu thu ana nunga vangsetna hijongle ama hi tua hi Pathen in phatthei aboh e ti hi tunin ka seidoh nom in, ka pa te ho athi jong ijat ham khat ana um tan, pa te li a kona, chate numei ho sese hin, ham khat neocha cha hijongle, sang khat khat cha hijongle ka dong khom uvin, kin khat nei a um teng le piu te ka tiuvin, tuhin ka naote ho ahin, ka u khat jong ahin, ahung thei pon, alhomcha ka hiuvin, keiho chu singnis ka kitiuvin, chuho chu ahung kham kham ho chu hung doh uvin lang, tunia hi ka u insahna hi imacha ka pang thei pouvin, hijongle hiche chu, sum themcha toh pon ve khat ka hin ve peh diu ahin, achoma jong peh thei tho ahin hung dingdoh uvin lang. Hijongle, ani khun ni mong mong a chu lim jong kikila nom ji ahi jeh a chu chilai a hi kipe teitei go ji ahi e. Chujeh chun keiho thum bouseh hi ka hung doh dan u ahi tunia hi. Mi 17 ka hiuvin. Chuchan chu ahin, chuteng le abanin, keiho insunga tile, ka u, anoiya ka u chochong ahin, ama achanu tenin jong, eihon jong ipi ham khat beh bol ute ati jeh chun neocha hijongle ka hung kihou khom uvin, thil neocha khat adih dih in Hatdeikim aum jong ka kipah uvin Lulun teni hi. Chujeh in Hatdeikim le anaote, von neo neo kholna ding ka tiuvin, chua drawer khu neocha khu ka hin chouvin, hiche a pang sese Nancy ahin, ka nu jong hung in lang, ajou a chu ka nu neo teni koudoh ding ka ti le, ka naote hung thei lou ka hai ahin, chujeh chu chu khoh ka sa lheh jeng in hijongle, tuhin, ka nu le ka naote ho Nancy, Chiching hung doh vo. Hatdeikim nu in, chi hi neocha hijongle naote ho, abana ding ho jong von kholna dinga kan pe u ahi e. Hung ding o, lim kilau te. kipah uve. Seiding tamtah aumin, kei hi tujan chu kalung ahel e, hiche in lut ding ahin. Ahivang chu lunghel pai ding tile ahilou le, jingkah le matah a kache a, mi hung lhun masanga kaka chim deh ding ham ti ho jong kagel e. Lunghelna tamtah kagel doh in. Ipi hijongle, hiche chu lunghelna chu chan bol thei ahipoi, mo kaka ti chu ahithei poi, phatna kino toh. Lamching thengpa le Ngaichingpa um umna hi houlim kiti chu ibol sot le mol kine thei ahi jeh a chu. Lhanglanga chu kasot thim a le lhanglang phat le kaboi ding jeh a chu. Akin thei pen a kahin sei ding. Ahivanga insung thu neocha khat khat ho. Lai neo a pat a ini khanletna mun ahi jeh in. Kanaote ho va peng soh kei hin, kei jong jeh a cha kona hi kajinei chan um kahi in. Hijeh a kapi Seining in ahin sei bangin, kanu hi kagolnu hin kapa toh kicheng hin. Ahi ti lhal lhol ngan beh hi kahi uvin. Hijeh chun kei jong nang kakiti hon vanga, kapa toh kichen phat na chu, henu kani ti hin, ipi hijongle, achung chu chan chu hin tin, chule, chulai in mun hi nidang a jong kache phat le hin, thing hin kiti khula a um tabang a hi kalunghel ji ahi. Hichu neocha khat kahi lai hon in. Chu chonpa toh, kani kapa mi veise hi jin, tema ji neilou jeh chun akihouto uvin ta hi kache suh hon hin 70 la hi di ba hi, 72, 73 lam kahet chen theilou hi, chu jong hi. Kiteh thim mama jing ahitan, thil ho jong hi kahet thim tapon. Chapansa hin chulai hi kalhun lhun hon hin, kapa hin Henglep langa eipui pai jel hon hin, Henglep langa posting na pansa chun langa kahung uvin. Chu chonpa hin nim dan dan neocha khat nalai. Thermoflask, kanao thermoflask khat ko tile. Lamsuh chu nomo behseh in. Lamsuh akum le thermoflask atat uvin. Ahivang lunghang hin kapa chu. Kapa kidanna ho, ahilou le ini khoukhah dan hon, achihna ho, ahilou le alungtonna ho, aphatna ho hi themcha khat kaseidoh nom in. Chu chonpa jong khat le ni sei mai thei in tin, ipi jongle. Chulai a pansa chun Henglep Phaibung langa pansa lai kahin jon uvin, lai kahin lhun uvin, haosa tena hi kihouna ima ma le, Ojampao tena hi khat ipoh hon, khat ikai hon, hita chu khangphei lupsah hon a, hita chu kikhen phat le kahung nung jijiu. Lai hi, lai phei hin go in, pita chipe in vong sit sit khat ni kacheng uvin. Lopna tona jong um thei mong mong lou, ahivang chu kachen u. Anop ma, nop mo hin, Douja te ani chenna akiti in chulai chu. Koi ham Douja jong chu kaha het poi. Khotuh ho ahin. Chapansa chun kapa hin, khun in nal jat khat, neocha khat ikisah diu ahi tin, kakinep kei hon. Ahile Pu Onthang toh hung kihou houvin, haosa te ho toh hung kihouvin, lai hi 300 a, ipi ipi ham kachoh ahitai te, 300 jong chu nasa kisa, alha khat lo chu 300 hi bou chu. Hiche a chun ahin cho in, tolbuh khat kakisah kit uvin, tolbuh chu bong e, ana jot nal jat ding ahi tin, neocha khat kahin nat lai vang chun, an hon, tui hon, tui khai ahilou le, in jot ti chu kabol jin. Kajot jou phat le kipa ji dan dan kapa hi kamitlha a kilang jin. Ilungset val behseh hon in, atui lou jong nehsah hon pon, lungset tah in, khoto tah in, eina ching hon in, keini hin kapen hon, kanu le kapa hi imil leuvin, ama hi penna tabang in lungdonna kana nei chu kin. Iti kei hon a kati khat jong hi kana gel jin. Ahile keini ameng ameng kei hon in kangol hon dan dan hi. Chu chonpa jong hi meng than in kakidel ji hon in, mi kakivetsah ji hon in, kagol ho kakivetsah ji hon. Lailunga, ta chu, amau insunga kilut kit ahin, Kikim ho, Vava ho loi, Lenpu ho loi, chapang ho hi. Ang kikhom ji uvin bang ung ka. Ive ji uvin keini chu kakidel ji hon hi. Khoh tah dan chun min ivet hon chu kakipa ji hon chu le. Ahon lang kon ho chu meng jep hi di ham ho chu an vet na vet nom u hi. Hiti jong chu kana nei hon in chutah le, hiche in jou chun tolbuh chun kacheng cha hi khun peh themcha khat. Ilupna kham u, neocha khat beh ikisah diu ahi tin khun peh. Ti hin avai langin chomcha khat, baro khat hi ba ha. ahin sa in. La chu tolbuh chu Chaksang kanei uvin langa hin kalum uvin, sang geh geh in la hin sum khat akoi in, sum khat, sum asao ho khulou, achom khat hi akhup in akoi in, chu chu ka step mo hin, tun kamit lhana bon chu ken kilang jan lha kalunghal kati chu chu hi hi. Dam le tunia kipa di ho hi kagel le hi. Chu chu Lulun in in hin sa thei a um a, Hoinu le Mamang in kithopi thei a, an um a in tabang cheh kiti chu, ikigelna jong ana jao lou pa, akipa di hi kagel in, kalainat in, ingailutna hon, ilungsetna hon, ikhotona hon ho hi kageldoh soh kei in. Chule, hiche langa chun, in ni kan kisahdoh jou chun, Chuchun pa hin electric hung lhung di ahi ti ho tabang hon a. Khao a pot tho dan ma hi, khao pet ho hi alhung ji in, mol hi tube light loi asem in, light bulb loi asem in, khai lhung lhung ji in. Igel le angol tabang, ahivanga chu kapa kipa ji dan a chu akhut abeh ji hi. Phat khat le chu a electric hung kikhai ding, tube light jong hung kikhai ding, light noiya lekha nan sim hon de tia chu thaomei ho kisim. Ati in chu chu ahung lhung, ahung lhung, ahung lhung in Lulun, kapa phattheibohna ho, ahilou le aphatna ho, ahung chang in, avan van in, tua hi tabang in ahin sahdoh hi kakipah mong mong in, hijeh chun, thu themcha khat khat beh ahin seilou di chu kanom poi. Hiche abul lang kisei kit le, hiche lang chu chan chun kinga hen lang. Kapi kageldoh kit in, kapa teni hin, kapi hin, chapa, kapi le kapu hi kahin thei phah lou jeh uvin. Kapi hi, kanaote khat le ni thei, thei thim thim kin kathei hoi sel in. Kapi hi mi nasa ahi. Ti chu, mi nasa ti chu, min iti het kahepon, kapi chu nasa kasah dan. Alih toh, asan toh ahile, ipi ham natoh apot tho ho. Hoinu natoh tabang a hin natong ho ahi jeh chun. Pahcha um kasan ahoulim jin, nui ti kut kut tin, anui lou kah le, chang khat tou sei lou kah le, alulhu hi jing, tuti mot mot jing, alal ji dan a natoh chu, chu kapi hi, nasa mong mong in chapa ni anei in, chanu ana nei poi, chapa teni hin, tu hin, cha, keiho hi, ani hon a gom hin 13 ihi nau ahi. Achapa teni hon hin, 13 ihi nauvin, kapa neuvin, numei khat le pasal thum ahin hin, pasal khat aum tapon, chule kapa hin, ko ihi nauvin, numei gup le pasal thum ahin, numei khat aum tapon. Tua hi 11 um kahi ve. 11 ho sese chun thil themkhat khat kahin bol nom jeh uva chu, hichan chan hi kasei hi. Lulun chunga kakipana, hitabanga, pa khelpeh a in neocha cha kanei chen uva. Chu chulai tah chun kahepa hi, ahung hadam mo behseh jeh chun vel a la che tan. Kachang hon in idalhah hon hei, koi tu idalhah hon ham. Ahung lhun a alunghel ingai thu hon asei. Hepa keini sanga nangai ipi um a kati le. Hilai step hi kangai e ti chu. Sum kikhup pa chu na. Nangni bana hiche step hi kangai e. Atin home sweet home atin. Anui jin kipah in ahung damsel in. Chu jou lang chun ahung thanat kit nan kasei chop deh dun ahi vanga, kapa in, ani, khoukhah dan hon le, ilungset dan hon hi, seijou thei ahipon, chukit le, kapa in, asei khat, keini koma athusei khat chu, ipi ham, houin lou mo kai kai lou ding. Jan kiti a vadoh lou ding ithupi hon hi. Chule, ipi ham, Sunday school hoitah kai ding. Phattecha, hin ding ahi ti pa hi ithupi hon lenpen khat ahin, chule, kapa in, ikhoukhahna hon a, tu nung nunga kidang kasah a, kakipana ho hi, kageldoh jin akisumil kahipon. Chulai in seri dia kachen lai chu chipe ahi chun ichut le thulu si khi lhang lhung, thulu si khi ahin. Ama hin kalungthim hon ave jin, sunggui, siki, makhai, nei som ho khu table chunga koi in ahile, kacha lolo nauva hi khilha hi di hin. Naladoh hon e atin vei, kiti ni vei hon in. Keini naladoh mong mong lou. Apeti an jut lha mi an ang lunghan vang chu nasa mong mong ji he. Apha, apha kiti vang chu ang lunghan pha le. tia na me, pe tin jul lhan, vei kitai vei hon kaka hon. Amu doh phat chun kakom hon a ngaidam athum in. Chule, tao lou jeh hin, taona hi bu neh kon le taona i kilhah sah sah jing ji hon in. Nikhat hi katha hon sit hung kibang hi di ba ha. Katao hon lou chu, ka chu an kong hua me tui sala a tui an kan a tui jong jet jet ma kine lou chu na. Ai ta an kan. Ija hi, koi na tao hon le hon ti kakisem hon, kakisem hon le. An hero tup chan in lou a kakon u. Thinggam khat na kun, gamlang khat na kakon u, thing kan sa na. Na tao hon ta di le i chi di u he. Thinglong khat ka in put sa hon in. Chuchun. Kigil kigil lou tan katao hon in kanu hon. Da le khat chu he le. Na tong, na to jong hi, na he no na ngai e ti nikhat hi, ko lou chang in. Tuphei langa hi dolcha pu dai sol hon ahi ti. Kani u cheng hi chu kani nei tin koma hi. Ei chu ni nei tin ma chun i deichat thim tin ka ngeu a pa na i deichat thim a ya chu ka chi nom mong mong lou. Na chi tei tei hon le ti ka chi hon. A le gu hung chu ta lam ta dolcha thang khat khat in gun pe ka kichip ni lou. Kei hon thing lung la nong lei ma lei ka thu hon. Val lei chu kan su nal hen hon hon jing. Kani chun. Dol themkhat khat toh, abal themkhat khat in got pi hon kan kipoh na gu hung chu ta. Bal tui in ka pum cha kei hon a in chom hon phat na chu. Ka pum hon a ka thah hon ka lhun hon chai ti bang si ka su hon ka ka hon le. Ka keu hon a i ju lha hon a i sil hon a hi. Hiti a na toh ji i hil hon, ahilou le tao ji i hil hon, sum kiti hi kimo tham ngam lou hi ti jong hi tahsanna lentah khat kana nei hon in. Hiche ka pa ni khoukhah na hon ho hi, tuni hin mi ho jouse koma, ahung jouse koma hin ka seidoh nom le song din doh hin ka pi thudih thut jal in ka pa teni in sei angai in, ka pa teni sei ngai jal in ka nao te ho sei angai kit uvin, ka nu in ka pi nung an jui kit in, Pathen song in, Champong kikhop kati ji le, ka pi in ana sei in, kei chu i hel hung hung ka sat dinga champong kikhop mai, ati ji chun, ka nu jong hi champong kikhop kati kit e. Kei vang chun champong ka kikhop jep hi in, ahen nunga kimeithai ji chun. Ai, ei pi jong le, ka pi le ka nu jal hin nasatah in, phattheibohna i chang uve, Pathen in phattheiboh uve ti hi, tuni in Lulun le Choutunpa le Deikim pa, upa in teni in Pathen phattheibohna amu hon ho hi, hepi te, henu te ho ji hin, hiche ho jouse hi, tah le, avangphat nau, ka pa te ho, seingaina, ka nu te ho, ka pi te ho, Pathen phatthei aboh nau, akimu na chu, mou phatah tah kanei kit uvin ahi. Tuhin mou li, mou li kanei uvin, ka mou teu hi, isung peng bang banga kihou thei. Alimpen chu chu nu ahin, Chingthing nu ahin, Ahoi nu ahin, tuin Deikim nu hi kin, kilo thei dan dan u, kalungset thei dan dan hi, ipi ham, ka mou te ho hi, toh kihou mo a, ka mou te ho ka chunga alung, numei ho chunga alung nat sangin, kisirap le kadei jo e. Hiche mou te phatah tah kanei u jong hi, ka pa in kham adei behseh in, ho jouse jong kham anei kit uvin, ka chapa ho jouse jong kham anei uvin. Hiche hi, ka pi ho, ka pa ho phat ahi ti ka phondoh nom e. Chun tuni hin, keiho numei ji neidoh ho hin, mou thum kanei tauvin. Mou thum ho hi tuni in, khat ahung thei poi, Thangkholim jinu ahung thei poi, kei mounu ahung in, Khakham nu, Khakham ji, Nemlhing mounu ahung in, teni chu hung hon hen lang, api pon khat ahin vepi hon ding ahi. Aban tah le, abon chu kei, aban ban a hung diu, lim jong ikilah den diu ta chu, he nu hung ding o. Mou khat hung lou ahi, aboinau khat um ahi. Tah le, Chocho nu le pa hung ding hen lang, ka chapau, atahpen, Thokam in, ajinei ama, apu, alenpen teni ahin silkhompi ding. Peh peh vana kikhin jep nang ding peh peh. Thingkung ho kisei ni lou. Abana, kung ai ta na. Yo phat ni mong lau te ong. Ani hin. Khakhamin. Khakhamin abana. Atate ni chu koi ham Khukhup le Kikim hung hano. Atate hung kitol jing tang bo. Abana chu Pauline, Lahong, Theipon, Lhingboi. Khakhamin nang silpi ding. Lhingboi chu koma silpi ding. Jangolun ham, Thangjalen ham. Khat khat chen hung silpi ta. Ka silpi ding. Thangjalen, Thangjalen. Napi Lhingboi silpi o, napum ong la chang an sil. Abana. Lhingboi bana. Lulun teni. Thangmingou, napu Lulun te. Thangmingou. Kino si ti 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 yo phat yo te te ta. Abana, Jangolun na, tava. Mamang, Mangneo. Abana hi, chan, no, ka, anu te sisi chu, i bial chu hin chai doh ban lang. Hung doh bo. Ai, ta suna bol han cha. Lamthen song le aloi ho hung kipan u bole. Hung ding ka nute ho chate, ka pu dinga atute kahi u jong. Thu jong lai in kilut ding hi ka maja pouvin. Jania ka ja ja uva chu ka kikhop uva. Ka nei kham kham neo khat atuten kan don uva chu oven hi kan choipeh uvin, ka pi le ka pun hung lai hen lang. Chu chu. Tamte ka bol thei kham kham. Ngaiching jong keiho lah a jao ahin, jinei doh an ti jeh a chu kiphat lam hin tin hung hin lang. Ama jinei lou lai vanga ka lah vai ka jao sah sah jing umang da lou be ahin. Tunai ka lim kilah na va kan kou ti. Phat ana sot hiu tan, jongle pute langsai ahin, chujongle aloi, golte ho, tute lang ahiloule nu lam lang ahi. Insunga jou a hung houlim, insunga chu ga gel ahile, insunga mi u nu pen hiding dan ahin. Athu hin sei chu ka vetna ahile, asot vang chun angai ho chu ka vet le, akam ka tho na, pha ka sa tho ve. Kipa umin, tua hi, houlimna khat ana um kit ding ahin, chulai ahin, Pu Songam, Pu Songam na, chulai in neipa ati taute, apute ho, ti ding ahi. Lulun pa apute ho, phat kahin pe. Pute A akichai ding chu ka nga le, pute B chu ding kati le. Tute lang toh hoilou na hung galkai le, phat kan kithum thoi tai. Kei hi, Letminlun apa, apenna anu chu kapa toh pengkhom kani ahi. Hichu tamtah hung din vang chu kei Silpi sungkul ngan chang a chu ya ka ngaito be lou. Kau ngai dingin tamtah thusim seiyin. Hilai in mun, hilai a cheng dai thusim seiyin. Nikhat chu ken lulu mong hin. Keiho hin, Churachandpur hi kahet u, hilai sese kahet u chu. Adang kahet lou. Ho khun tulkun kihi a chu iche a le, hilai a hi kium a, lha khat ham, lha ni ham i um phat le, i nung che le, phai lang ham, ho khun lang ham kiche. Churachandpur Tuibong nati u khu kahet kha lou ahin. Phaileng khu gari kakum lhah na jeh a kahet na lou ahin. Hilai in bou hi kan Lamka a, Churachandpur a kan het mun u hin. Pathen in hilai in mun hi phatthei neiboh in, tu hin, hilai in mun a kon hin, ipi ham, Ole Thangjang chu, aloipa, Arunachal ho khat ahin pui, hiche va hi ka um u hin. Bible, Tripura a sim, Bible sim lai hin. Bible, aloipa, Arunachal pa chun houin a khat Pathen thu asei. U Songam in, word of thank, ipi ham, kipha thu khat asei. Enda, chomkhat jou le, enda, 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 alui lang ho, khumi alui lang hon ahet mai thei chi, Arunachal pan pui chu. Hia chu, Pathen lhacha ho jong chu vai hi, Kaule Thang ni pui hin. Tuni jong, Kaule Thang jong Pathen phatthei bohna jal in, ipi ham, eiho Kuki Society a organization, mission organization alen pen kiti le, angai hi lou mai thei hin, area hop len pen chu Kuki Baptist Convention hin, hichea chun. Hiche lai a kona lekha hung sim pa chu General Secretary a kai hin ahi. Chukit le, hiva kona hung seilen a, hung peng a, lekha hung sim chu, katunu, Hoinu jong, Pathen in pha asah le, aloipa hi district in charge, mantri jong hung kit nalai ding ahin. Hiche compound hi, compound pha ahi. Chukit le, ijou a hung doh jouse chapang ho jong chu veleu chun. Hichea, hiche tulkun tabang ngen chang ahi jeh u chun. Ahoi thei uvin, apha thei uvin. Chukit le, lekha them thei. Aval a umlou beh ngen chang ahi namu diu hin. Hiche lai hi, kei hin tuna hiche in hi, nahon cottage a, min jat jat sah jong le chun, kei mitmu a vang hi hiche lai hi, blessed home ahi tin kalan e. Hichun keihon jong, tua hi, ka u Songam ka u teni khang chu hichan hi jong le. Tua Lulun khang a pat na jong hi. Lulun chi, Lulun cha le nao a kona jong hi. Hiche a kona hi. Tua sanga khangtou tamtah, tua sanga, ipi ham, nam a ding hen lang, politics a ding hen lang, hou a ding hen lang, hijong le, mi important hung pen doh ding hi. Pute khat hin ahi, blessed kan bol nom ahi. Hichun, hiche aban phatthei hung bohna toh, kilhon in, ka u teni le ka loinu hung in tin, Lulun le aloinu chu, pon khat silpi uvin katin, hiche chu, pute bi, phat chaina hi ding ahi. Hung bu, ka u lam toh, ka u vei toh, ka loinu toh. Tuin khosunga VA ho phat kahin pe tan ahi. Tuni phat pha eipeh uva Pathen loupina chan lang. Tuni, pia hat le nun le anun. Nong ke in tuni a lut thei dinga Pathen damna eipeh jeh in jong loupina Pathen chan lang. Tuna VA ten kisei nom chu tamtah aum in hijongle tuni thusei tam thim in thusei anop thei in. Hijongle VA ten pia la la uvin tin kum 20 jen fee jong ahin pe ta hiuvin. In kha sunan lang ipi gol, gol lang pian lang ipi fee jongle na. Apeh ho, apeh lou um la gel, apeh lou la gel um. Hiche hi chu kingaidam in tin. 2026 a pat a hi, angaidam hung um talou mi jeh na. Hichu VA hon melchih uvin lang. Tuna le, jam ta, pastor pa in, hole tang in, hung in, pa ma lang, hung in, thu tamtah kipa thu hon sei kati. Ajo le oi pu som thu sei sei le oi pu som chu, Ama ja pha pha, ami si la na na na. Kei hi vin mi chung ni si hi, chu i ti ta ke. A school ta bang ni ki bang kha la ni tin na. A le kon lang, hausat pa ja ni ja ta li khan ti mo ti tim na. A kei chu la ki tip sa ti ma, a ki ti mo mo boi ti chu. A lang la, a ki ti lo mai ni a hau ta ki la ya lo ta. A ki pa la tu tu. Ka le chang ko kan sei doh, ja ma hang ya tu na kan sei tu. Lamlen hi school hi ang yam khat ang ta le le. Ka lungthim anan. Ya cha ho. Pharmacy bol na ka thim ko ran. Ka ke ho ne le. Hichi chun. Ka ke ho nan jo man le nu ko an sei le. Hiti jong jam so so le tu chun. Tu school pa hin. Le nu ko a hin ma so in sa se ke pi ne cha. Ka lungthim nom e na. Hicho ka lungthim nom ma ka sei. Chule, ya a nin kum 20 sung in sa lou bia ma. Kei le pa sei dang in lang si si. Sa lam pia hot di ka ti ne. Chuta cha bang hei to chu. A din hi le. I nu pan in pi, i ju ki su si dang ki khung ai ki. Ta hi lampi di ka lung long ki nai chan na. Pi jong le. Tuna i tung kilom ta an sa doh ana, ama pension la lo toh. Kitoh a in an sa doh jin, pia hat Pathen phatthei boh jin ti chu kan phondoh in tin. Chule, mama lo, le ma, i tupau, ama chate chu i tupau hung hi jin. Le, mama ko a ka kipa thu kan sei nan chu. Tuna hi pia, oi pu so hi, Lamlen, founder khat an um dia chu, khosung mi ngailu le dia chu, kipa thu hi, a chom chom a kan sei. Le ma ko kan sei nom chu le, mama ko kan sei nom chu le. Community hall lama, mipi u chun, zu club khon, a ti pe se va tha, a pe la ta wo, hoi tho tho le va chu. A ti a chu, in jo lo ni ta am lai ta nang, hoi ni pan na la na, ni jo na, a chung ki ko. Chule, iti sei me le, ti sian to lai a, job card ni hap bi na pi ka cha, pai ta ni hap pi a. Jo chu kan ka khom khom le, tu chu ta ho ti chen ka si to ina. I jo chu, kipa na ya ka sei na. Ju en tin. Tunia, kihouna jouse ven nom in. Sum te a in jong hi, a hong a tamtah, sot tah um hin tu kal a um talou ding. Tua pen ama le, VN action ka la le, ti chu, kan ko le, ka sei nu ta, ta je ka kipah e. Kipa min VA ho kona houlimna ngai hetauvin, tua hi houbung te phat ni dei hin, chulai hin, houbung hi ni um ahin. Amasapen in chulai khotol houbung hung hin tin, aban la hile, noi langa CFC houbung a hung hi kit e, amani chu hung kilha ding ahin, tun khotol houbung ho amaho phat kan pe na hi. Kipa me. Ka kigong go vin le, chu sei di chu kei chunga hung mo tu jeng in. Ka kipah le jeng in. Chulai in hi sei in ama va ka kel ji le mang jel ta in. Amo um lou ka le, le tu jong, phatah kei cha na kisem doh ahi. Ka gel gel ji le, chulai hi mang toh hung kigo ji ni neo lai hi na. Ahi jong le, tabang thil ho an bol doh hi ka gel ji teng le, loupi ka sa mama jing a, deh deh Lulun ahi in. Phat hi hung kikhel, hung kikhel in ahile, Lulun, ipi ham chapang cha na kimu chu, tu in school an pun ahile, ipi ham, khang khat chu ache jou tan, hung kipat kit chu ka gel le, kipa mong mong in, tu hin, Lulun jong hin nao khat anei nalai ahi in. Ama khang a hin tabang hung soh kit dem, kei kigel ji le, ipi ham, kinepna lentah ka mu in, ka nei in. Ajeh chu, apa khanglai a, oi pu Songam, HT Songam ana kiti. Ama khanglai a kona chu thil hi lentah tah um doh in, ta ka golpa Letthang ahi in, Lulun hung hi kit in, hetthei tah tah lentah tah hung soh doh ham na nei le, ka gel in, tu ban khang hi, ipi hung soh dem tua hi ka gel ji nei le, chusang chun phajo hoi jong soh kit in te tua hi ka mu kit in. Ipi hung soh, ipi lama chu hung khanglen ham ti jong chu ka he deh pon na. Khosung a ding jong kineppi um tah ahi ti chu seidoh nom ahi in. Houbung langa ding jong chun, hitabang a kin in lut mo um a le thilpeh ga nei ding ti chu ahi in. Hijeh chun keiho houbung in jong chu bel hi ka kilut le bang ho chu kan pe diu hin tin. Ipi le, ani kan lut um sese jong chong tawai ho ling kila ta ta hai. Chi pe ta go ni. Tua hung dingdoh ho chu, hung kondoh na houbung hin. Tua hung dingdoh ho kiri le, anei te houbung hi. Ajeh chu, CFC houbung a hung kilaikhom na jong hi. Hiche Lulun jeng jong hi, Executive Committee a panga, Youth Chairman ahin pu. CFC houbung a dinga jong nasatah a kakineppi tau. Insung mi ahi in, mi lah jong hi, mi nu chingtah a kanei u jeh u chun. I kikhom khom diu ahi. Lampulen hi kei jong kong phat le kalung ahel in. Ajeh in U Janglun toh thil tampi aphatchen kahung in. Thil ho tampi hi kamu in, ken kan mu masat a hi langkhat a huche ham kati le, tunin lang ana kisah in. Tunin houbung thu kasei masangin, Pathen hete hi, Pathen a kingai jing mite hi, aloupina tunin akimu in. Pu Songam le Pi Hahat Pathen bel ahina chu, tunin ama a kona hung long lha, achate ho hin, atute ho hin, isei tauvin, U Janglun asei hi, koima dang aphat sei pon, apa hi, tua Lulun pa hi aphat sei in, akitan ho hi. Janglun chu nahe uvin, mi kiti, mi jang ahin, mi jouse hi mo phat sei lou hi. Ajeh chun, hitobang tah a Pathen ana bel a, aji athi nung chan gei a, Pathen a kisong a, nasatah a chaten ho kha, tuni hin, iga ngaito le. Hiche in hi, tulai in tampi kisan. Boi jou a pet mi tampin in hoi tah tah asan, hitobang a men tampi umlou mai thei. Ahung kondohna, ilungthim a isei nom lou vangin, building a song song a, kison in kou teng phat le. Tahsan kipahna in ilungthim in, hung kondoh dihna ding mo ti iga ngaito. Tuna chen kisa lou iga ngaito le, Pathen loupina kilang ahi. Adeh in, nuha din, meithai in Pathen abel a, Pathen a kona kingap lhahna pa chu, aga tunin. Lulun jong, Pathen belte chu manglou hel ita kimun. Lulun jong, apa sanga hetma solang pang thei in, tunin amaho insunga ga, injon in sei tauvin, Pu Letthang KBC a dinga, General Secretary, chule Pu Letjamang tupa phatah a nei uvin, CFC houbung a dinga jong hi, nasatah a kimachalpi ahin. Hitobanga, mi nu pha kona hung longdoh, mi pha kona hung longdoh, Pathen he a kona hung longdoh kiti hi, aga hi, kina jou lou hi ti kasei nom in ahi. Tuni chun, tuni hin, langkhat a iga ngaito le. Houin a phat jouse in ti uva, hat jouse a ti uva, isap tabang in kagel in. Pathen phatna ho hi, nasatah in akilai in, hijeh chun houbung in jong, tuni hin, ngailut vetsahna in, bel neo khat kahin bol uvin. Kikim hi tuna hi muntin jouse a dingdoh in. Loi houbung mi atampi kahung thou uvin. Hijongle, EC lang sese in, Pastor pa jaonan bel khat hung pe uving katin, kisei ma bangin, hiche a kona, hiche Lulun te insunga kona jildoh ding tampi akimu in, Lulun te nucha kona jildoh ding tampi akimun, Lulun pa le Lulun na konin, Pathen phattheina tunin ga tampi mu jiuvin Pathen in thangvah in ahi. Houbung CFC houbung mipiten jong tunung tumaban jongle hitia hi kibop bop ji diu ahin. Hin seisau leng Kakai jong hi ajinei a hi houbung no koma CFC houbung kigom koma, hitobanga jong kibolpe ahin. Delegation hi, adeh din Lampulen le Noilang hi delegation um um jing ding ahi ti kahin sei nom e. Tun lam loi teng un tin thilpeh na chu ngailut thilpeh hin pe tavinge. Tua kona kipa thusei toh kipa thilpeh phat aum tan, tua hi koi tabang kipa thilpeh na nom nei ama hile phat hung kihong ding ahin, thuseina vang hi behseh lou ahi. Kipa thilpeh phat ahi e, ti chu geldoh u hite, tuin phat chomkhat kahin hong in ahi. Conductor pan thusei thi, thusei lou ding, thilpeh ding mai mai la ti, kasei ding. Thu tam sei lang, thusei atam behseh jeng phat, hahsa ding ahi jeh chun, chomcha kasei ding ahi. Tuna in, thensona kibol nu, Nilhan hi, Sehjang te tunu ahi. Kachaten jong thei behseh lou, kamou ten jong thei behseh lou, chule katute jong thei behseh lou. Kei min a kah jouse kasei, tuni hin, thil min thil kah jouse sei inge kati le. Thusei tam behseh tan ahile, kasei lou ding ahi. Ama hi, katunu hi Nilhan hi, Sehjang te tunu ahi. Sehjang te lah a, kapa Lunjang, kapa Lunjang chanu ka u Ngainem min pu ahi. Ngainem Nilhan ahi. Katupa Semkhun napa chanu ahi. Semkhun insung mi ahin, ahin ahin eiphat na tahi. Matijang te insung hilou ahitai. Hiti chun thil min ti kasei lang hileng, phat sot ding ahitai. Phat sot lou hile, Sehjang te hiti hin, ama pu, ama pi hiti hin, ama hiti hin ti, ania kah jouse kasei ding hi, ahinla, tuna hi. Insung min jong, na insung min jong, ama hi Sehjang te tunu ahi ti nahetna diu. Jongle, ka insung mite hon jong, ama hi ka tunu ahi ti nahet soh kei na diuva kasei ahin, thusei sot leng, napho kit diu ahi chu. Ama hi, Lanta haosapa napa chanu, katunu ahin ken, apu ken, pon kahin seipeh ding. Tunia hitabang phat pha, phat loupi tah eipeu masapen in Pathen loupina kaphongdoh nom in, kaloinu le kanao Hoineo chun mopi ding tiu, hichan khat chan ni behseh vaipi diu ahi kati a chu, phat bichin lheh henlang, phat homtho lheh jongleng, kakipana jal a chan khat chan ni behseh ing kati tia kahung dingdoh ahin, hiche, hitabang in, khosung le vengsung choihoina le insung mi dinga kineppi umtah, lolhing tah a hitabanga Pathen loupina, Pathen lungset ichennau in mupau kagel a le kakipah lheh jing ahin. Hijeh chun amasapen in Pathen loupina iphonna chung uva kapi Hahat, ama hin khenkho, nunkho ahin, atute kihon ingailu lheh uvin kakipah in achunga hin. Achung chuna kapa Lun le kanu Hoi jong ingailutnau le ihomthonau kamu uvin ahile kakipah lheh jing uvin. Tunin amaho Pathen lungset, Pathen a kona hitabang insung ahilouleh in loupi tah tungdoh thei a hung pa hi kagel ahile, cheng khat cheng ni cha hijongle, thil khat ni a cha hijongle bol u hitin, kipa vetsahnan thil choi u hite tia chu, thil neocha hijongle kakipana jal uva kahin choi ahiuvin. Tuin kaloinu le Neneo Hoineo kanao in hin choi lhon in lang, kapi Hahat hung dingdoh intin, hin sanpeh uvin tin, aban le kapa Lun le kanu Hoi hung ding lang lim kikap khom utin, chuchu kihou phat chaina hitante. Seikhel seival le Pathen in kingaidam inte, chan chu tante kihou phat. Upa hiding ahin, tuin aman aphat chu hin kilut dingin ama phat kahin pe kit tan ahi. Masapen pen in, nikho pha, hinkho damna phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pen, chule ahung kikhom jouse nabonchauvin kajana kangailutna salam kahin bol e. Kiphatlam thu kahin sei masangin thilpeh sunjom dan chun bol u hitin, tuni hin kapa HT Songam atupa, amin pupa, aman, ama um tahih jongle kanu kipa manin, pahcha neo khat peh nom in hung dingdoh hen lang chu. Thupi tah le loupi tah hoi hijongle hung pe le kipa min te, lim kila no. Atupa hi, kei dinga kachapa neo pen. Tunin kahung vai gei jing. Thu le la boi jing, suhtoh seitoh dia tamin. Hijeh chun kahung gei khan. Lampi a pat na ahin nova kahung lhei le, mi katang kha didi jing. Speed a kahung lhei hi. Ahin kahung gei hitam kati, kahung lhun jou a pat na katou jong le kachim kit tai. Phat hi sot behseh, kakihei le le. Mama le jabang lou tam kati e. Tuni ama hi apha in, athu hi chi lou hitale kilom e. Program kasem ni uva chu koimacha thusei na pi lou dia ti ham kati. Ama jong sei patcha dom dom hen lang tu ka. Ahi, kasei nom khat chu kipa thu ahi jeh chun. Kei hung lhung masang a pat na ana tou ho, tuchan a tou ho chunga kipa thu kahin sei e. Masang lai le tulai kalep kah in kahung sunglhah le, amasang jong kasunglhah nam tan, khochen ven, vengchen, kaven, chule chulai nung in kisah dan, adih dia keiho in kisah jong hi ahin, kaven ahile, masang lai ti mai leng, keiho hilai nunga kana chen lai u toh hin akikhel he jingin. Pakka road ti ding ham, black topping jong ana um tan, in jong hi ahoi thei in. Masanga chu hiti behseh lou hi. Hijeh chun khantouna hi ading den jong hipouvin, anungcha jong hipouvin, amachal ahiuve. Ti pa hi kamun. Kagel a hile, hiche hi haosapu kisuh jal hinam, ama kihasu, akisuh kisuh lou chu thu chu mi kati le. Tun ahekhalou beh khat hung sunglha hen lang le. Hiche lai kho hi houbung jong kisuh, haosa jong kisuh ati le le hin. Asung lai ho, he ho, helou ho, chu thu chu min koi doh tau hite. Hichun haosapu jong kapachat in, apa vang jong hin tin, ama vang nei in, ama in iti vang chu kahepoi. Khochen vengchen hi khangtou a kamu chu. Kala MLA pu ho jal jong hin tin, ati hijongle. Haosapu pachatna kahin pen chule ama hin, ajo jong seitan. Khosung vengsung school, in chen lou chen. Lulun ho tabang avet lou, lou kona vet ding ham. Nanao a nan sei ding, nabol ding ahi ti ding a chu hung kibol le. Hung chal, hung chal in, tuni hin. Apa assistant teacher mi mi hin, Lulun headmaster, ama chun in charge atin. Kei chu headmaster tahbeh ding ham kati e. Headmaster tahbeh jong hung hi thou nan tin. Hiche chu machal dan thu themkhat kasei hin. Kei kahin, ka u hin, kapa hin, kanu hung masanga chu. Ajo a sei bang chu chipe in. Abana Khunlhong in, Pearson hon isahpeh u hin. Kihon a chu anu manu mai tan. Tua, achapa Lulun in. Che jong hi kavet le namsel dan in kamu in. Che in, ahilou le, tile in ahin sahdoh hi. Akiting dan ahipon, amachal ahi, ti kamu in. Hijeh chun Lulun le anu hin ti tang katin. Chule aloinu, chule naote ho adang dang, tute ho. Hiche lai, hitabang hungdoh dinga panla ho jouse, abin cheh sei jou pong katin. Nachung cheh uva kipa thu jong kahin sei na ahi. Keiho inchen as a whole hi themcha khat kasei nom in, akhangtou jeng chu kahipouvin, ahin, anungcha jong kahipouvin, amachal, kamachal, Kamachal nau, ajeh khat, keima hetdoh khat, kamudoh khat hi. Kipa thusei nikho hi toh kilhona kasei nom khat chu, ipi ham itile, inchen hi akinoh ding phat khat chu anom ahi. Chuchu ipi ham itile, ipi hita jongle, sapten bread earner atiu. Kapa chu achangkei a sum sang ahin. Ama hung thi chu inchen chu kinoh ding dan khat chu hi ahitan ahi. Ahin, hiche laiya athi ni along kivui jou jou hi di, along kivui jou. Kei kaum lou ahin. Hung lhun lhun, Bangalore a pat a kahung lhun lhun ahi. Insung thu seina ding ahi. Kei jong jaosah uvin, kapu Semkholun, aum tapon. Pu Paojalet, U Jangkholun, keipa, amaho hi kihou ahi. Akihounauva hi proposal hung khat chu ipi ham itile, Pu Semkholun hin, Songam kham chu, masanga chu mi khat thi a le, ama kham khat substitute ti ham, ahilou le, ipi kiminvo tam, mi khat natoh thei khat nom a chu. Hiche chu Letthang in atoh ding, dye and harness hi Jamthang dinga bol ding, Hahat in pension akisan ding, ati e. Chuti henlang le chapang ho hi hung kisuh intin, ipi ham, iti chun lekha sim lam henlang ipi lam hijongle, hung machal deh ve ti kha ahin sei in. Ahile, tua tuni nahung jou tapon, ama dammo jin kanun jong ahung ti tan. Apa hin, chuti chu mo hi thei lou ding ahi. San dinga lom jouse, Hahat in, Hahat dia bol ding. Chule, kei jong Bible sim ban hin aman ache jompi hi, ti khat chu ahin sei mai le. Hiche chun, U Jangkholun chun adih e ahin tin. Kapu Semkholun dingdoh kit in. Hiti chu hile pha ding ahi tia kagel thu ahin. Nahon hitia chu nagel le, kei jong naho gel hi pha kasa jo ahi, ahin ti kit in. Lunglah da tabang khat a chu ana sei hile kilom in. Hichun, tuna kasei nom hi ipi ham tia le, ipi ham, pension kichu te tabang, ahilou le dye and harness kichu te tabang, kham ti ho tabang khat chu ana kihi henlang hile, inchen chu ana noh ding ham, ti khat jong chu kangaito in. Hichun, tua toukhom cheng ho se, chihna, ahilou le, lunggel themna jal. Pu Semkholun jong chun hiteitei hen ati ahipoi. Athuche ding doh chu themcha khat asei bou ahi. Kagel tahtah jong ahipoi ahin tidoh thou kit. Hichun amaho jal a hi kangaitona le kageldoh khat kasei thu ahin, inchen hi ana kinoh louva hitia hi ana chalchal a, tunia hi mi chu kapha pouve, hijongle hichan hi gei kahiuve ti pa hi kamudohna hile, aum talou. Tehse ti diu ham, pate ho, pute ho jal in Pathen in kathangvah ahi. Chule, kanu kitahna khat kasei nom in, hiche chu ipi ham itile, ama hi, tuhin hoimo sesu jongle, kapa thi thei a chu hoi thou dan ahi. Tin ima kahepon, ahinla kei sei dinga, mi lah a sei khat, kei seipi khat kasei got ahi. Kei deicha um ahile, kachapa in, nang hela hung hung chu, champong a katu ding ahilou le, kahing hoilou ding ahi ti, kaseipeh e, ati. Min nan doh le, hiti chu kasei nai tin, itia isei sa. Hiti chu ken kasei ding jong kathei deh poi. Koi tabang khat in nan doh le, hitia chu nasei kham ati le. Hitia hi nasei ding ahi tama jong isei. Kageldoh in. Mi kitah lou khat hi henlang hile. Ipi ham khat aum phat chun, achom khat chu asei ding dan ahi. Chuti hitalou. Miho, ama kona adal theina dinga, kei min apatna, akihuhdoh da ho, min ahindoh tengle kei chu kasei dinga. Eiseipi ho chu tua hi kanunggel le, aumdan chu, ama jong chu, ama le ama jong chu kiginmo thou. Kei hi, min in jol khante ti khat chu agel khat hinte. Kei jong chu kisa thou ham chu kahe tapoi. Chuchu igel a hile. Hoilou hoilou thu ahipoi. Numei kitah lou, ahilou le pasal kitah lou chu, ipi ham hoilou hoilou thu le chi behseh ahipoi. Ahin chu kagel a hile. Hitabang khat chu ani nei hi henlang hile. Kagel dan in, tuni hin, Lulun ho jong hi, ipi headmaster thu kisei ponte ti jong kagel in. Chule akeiho jong hi, nangho lah a hitin kiding thei ti jong kagel behseh poi. Ahinla, Pathen lungsetna jal a chu, ipi hoi hung kistory le le a, tuna hi, Hichan hi kigei a, chule, hitabang mi dingin imacha hi hijongle, in pakka building ti le hi, building tahbeh hijongle, in kisadoh thei a tunia hi, kakipah uve katiu le, nangho mi jat in, mi hung kipah u ahin, nangho jouse jal in, avel vel in Pathen kathangvah in, nabonchauvin, thilpeh jong tamtah tah neipeuvin, keihon themcha khat bou kahin pedoh diu katahsan in, tunia ngailutna neitah a, tuchan a, kei ahaptou kahin kachim tan, chimlou beh a, natouna chung avel vel in, haosapu a pat, haosapu lou a, kichai in na, kipa thu kahin sei. Kei phat chan chu tante, kakipah e. Kipa umin, insung upa, mi upa konin houlimna ingailha tauvin, tua hi Vahchoila nu Lamneilhing in ahin sah ding, jou tenga le phat kum khat na taona hung che ding ahitan ahi. Tuin Vahchoila sa ding nu Lamneilhing phat kahin pe e. Kagel sanga phajo neigelpeh in. Kei kon sanga sangjo neipuipu ta. Neipui dan hi kahet thim hi, kap lou thei kahi poi. Itia hibang doma nei ngailut ham. Ipi kahim Pakai nanga dinga. Nei chu dan le nei man dan, lungthim nei don sitai. Ka pon inan ima ka so thei pon. Ka china le thepna mi chan phalou. Ka tahsan sing Pakai nangman ka gel khel lam nei pui. Itia hibang doma nei ngailut ham. Ipi kahim Pakai nanga dinga. Nei chu dan le nei man dan, lungthim nei don sitai. Keiya dingin lampi pha nei ko mu. Aling nei khang sing song nei lam hil si. Ka hat lou nan nei ve pui pa, ka cha ka long si ko. Itia hibang doma nei ngailut ham. Ipi kahim Pakai nanga dinga. Nei chu dan le nei man dan, lungthim nei don sitai. Nei chu dan le nei man dan, lungthim nei don sitai. Pathen thangvah in ta. Tua hi, kholang jong khonai, themkhat van hiu, itibang khat akijai. Hijeh chun chulanga hi houlimna khat avat nalai in, chulai in kihei hin tin, chulai hin, chulai a Heumang MLA pu ama in houlimna phat chomkhat anei ding ahin, jou teng ahile abana hi taona hi dei tai, ngah lal pou tina. Kei Pu Tinkhup thu thu kahi. Nasei ding ti a kahung ding nahi bouve. Chule thangphatna chu, chi program kichai le ibon uva, atui tui lou thu chom en neh khom ding ti hi, ahin sei dinga kangah u le asei lou phatna chu kei in sol u e. Hichun chi program kichai teng le, en hon lang ho in, en hop ding dan, nagong pei pei ngal un lang. Ahithei le, mun ni beh a hop ding, ana gong un lang. Kei hi khulanga, enkong semtoh dinga pang ding kahin. Ahivang chulai gift ho kakoi lut ji ji jeh a chu. Kakihop mo jeh a chu lang khu katham man lou ahin. Matalam len hi atahbeh in khonom tah, mun nom tah ahin. Langa cheng den hon nahet lou diu ahin. Keiho tabang Lamka a pat a hung lhai jap jap ho hin climate hoi dan hi kaha het dehset uvin. Lamlen sangin Songpi khu themcha khat alum jep in. Songpi sangin noilang khu sa mong mong ahitan. Hia chu chulang hui then dan hi aman tam ahi. Phat hung kikhel intin, tunaicha le hin, hiche Tipaimukh Road hi maintenance lampi lai lai themkhat ahin bol diu. Chuchu chu ngense hilou ding, chomkhat jou le hiche highway hi double lane a government in thupi tah a ahin sem ding ahin. Hichea hi iham atile, Matalam len kholai tah jong ahin jot dinga thu ging kit ahi. Kagel le, chuche lang le chun lampi hi ahung let teng le jang ahi. Hichea hi town sung ahin kai mat dei tan. Kei jong hi vengnom sangin Songpi a kakihol jo in. Songpi a khu houin mai mai kasah lou ding, adang se bol thei chan kabol got ahi. Matalam len a hi, ka in jong kingai, ken kangai bana chu kachate u sen jong pite ahin ngai diu. Noilang kotor a u khu kot dem kotor hin ti chi chu na hin. I chong la ha ha. Hia chu chua hi kinepna ding kati le amun hi keima tah jong kadei mong mong. Songpi a jong khu turf ground bol ding, pipi a jat jat bol ding, in jong kithahsah ding, tamja ei jong chen ding ti ka planning a um e. Hichun, ajouvin Pu Letthang jong seitan hiche lang hi nom cheh cheh ding, hung hoi cheh cheh ding, hung mantam ding. Tilin in atahsan pouvin tuhin Songpi le Pearson jong khu in hung kimat bei dei tan. Khuti le Songpi le Laikah a la kimat nai tan. Town sung hung hi ding. Hichea hin, kihol tah in, tunia hung sese jong, noilanga pat a hung sese jong, aching jep jep in hilanga in mun kithim vet pan ding. Town sung vet sa hoi jo ding ahi. Hichun, hichu kadin vang lah phat a kahin be lam ahi. Hichan sei tange. Tua seipa chu kakichatna lama kasei dinga lom tamtah kasei hi. Phat chom ning, phat chom ning ti ha sei hi a chu. Meisa tuisa lah a kisalal. Ani a tui dal eisempi ho chu kipa thu kahin seiyin. Chule hitabang function asuhdoh na dinga physical arrangement eibolpi ho, touna lho le ho, samaina eikhaipi ho, khosung nungah gollhang, chule sopi u le nao adang dang ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, akichai chai le ibol ban ho ibol jom kit diu jong kahin hetsah uvin. Chule adeh in tuni program a asot apal chu la kahe tapon, pat le jouse chunga jong, ahin la ding ho chunga jong kipa thu kaseiyin, adeh in Minister pa, Pastor Seiminlen chunga jong kipa thu kahin sei, kilom tah a, imama kin hin lam hi jong ina bolpi diu chu theisa ahi. Hichun ama chunga jong kipa thu kahin sei. Kasei lhing la lama jong le, asei tai ti nilahpi tauvo. Hichan chu hitante, kakipah. Ai, phat nau chai tauvin, tua hi phat khana le ankong taona hi Pa Hemmang hi ding ahin, phat chomcha vai kahin hopna, conduct kahin lahna hi kabol khel a, ama le nei ngaidam ve lang, ahi ba kilo da han. Ka kibol khel jong le phat kichai ahi tan, nei ngaidam lou chu thil dang um tapoi. Hijeh chun nei ngaidam uvin tia hi kahung tao ahin. Tua hi phat ho jouse khana ding le ankong taona hi Pa Hemmang ama phat kahin pe tan ahi. Ka kipah uve ka Pathen, na lungsetna sangtah nei chan uva, ka kichat pen u, ku le dai te jong nei chom khan uva, ka phat te ho jong boina hahsatna umlouva, chai thei a nei koi jal uvin ka kipah uvin, hijeh chun nahenga kipa thuseina min sangtah in ka thangvah ahi. Ka Pathen, chulai program ka man sung seuva hin, nangma lungdei lou lam toh kitoh a, ka seidoh khah u, ka boldoh khah u um le lungset tah in nei ngaidam uva. Amavang, chulai insunga ding le, khosung hen lang, houbung sung hen lang hijongle, ka seidoh, ka sahdoh, nangma lunglhaina ho jouse chu lungset tah in, nangman athah phatthei neiboh peh ding ka taovin ahi. Chuti jongle, hiche in thah lutna, kipana, ankong, in neiten ahin sem uve. Hiche ahung sem ho jong hi ka Pathen, keiho dinga jong tahsa damna jong apanna, khat le khat kingailutna, kilungsetna apat theina dingin lungset tah a phatthei neiboh peh ding ka taovin ahi. Ka Pathen, ka phat ho jouse jona neihin peh jal a, nahenga kipa thu seiya, ka khelna ho nei ngaidam dingin, hatchungnung ka Pakai Jesu mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Sing sung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bang banna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, kapha sot in neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan sim jing hi. Thilsem jouse Pakai a kon ahi. Ka kipana maicham kahin sem e. Ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho ka sim jing hi. Thilsem jouse Pakai a kon ahi. Pakai nei vangbohna pumko, jing ni nou bang chan asot tai. Lupmi le dan hi khu jongle, nangin nei umpi kahe tai. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Tahsa dammo a thi ding sa, lhagao dammo a thi ding sa. O Pakai Jehovah Rapha, na min theng chu kathangvah e. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna